thov rau peb ib tug niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tuaj deb tuaj ze tuaj ua ntej no thov hwm txog rau peb cov nom cov tswv, cov qub tub rog, thiab hwm txog rau peb cov thawj coj ntawm cov pej xeem tej taj laj kiab khw, hwm txog rau peb cov laj mej pej xeem poj niam me nyuam txhua leej txhua tus tuaj koom nyob rau hnub no. Hnub no yog ib hnub tseem ceeb uas peb tos los tau 50 lub xyoo. Nyob rau ntawm peb 50 lub xyoo no, peb saib zoo li ib pliag xwb, lub caij lub nyoog ceev npaum muaj tim ya. Zoo li tib pliag xwb peb twb nyob tau 50 xyoo nyob rau lub teb chaws vam meej. Yog li no thov qhuas rau peb cov nom cov tswv, nyob li Phoom Vaj Pov thiab nrog rau cov nom cov tswv uas tau coj peb tuaj nyob rau teb chaws no. Hnub no cov nom cov tswv txawm tau tso peb sawv daws tseg los peb nco txog lawv huv tib si, cov nom cov tswv, cov hnav khaub ncaws txawv. Peb puav leej yog tuag seem ntawm 46 phav leej tuaj txog rau teb chaws no, thov ua nej sawv daws tsaug. Peb tsoom fwv Amelikas tau tuaj nrog peb sib puag xub pwg ua tsov ua rog nyob rau teb chaws Los Tsuas 61 txog 75 ntawd. Lub teb chaws nyob tsis tau, nyob tsis tau vim tas project ua tsov ua rog lawm, lawv tau thim rov qab los rau lawv vaj lawv tsev. Lawv tau tso peb cov Hmoob rau tom qab. Lawv tsis paub tias yuav ua li cas thiaj li pab tau peb cov Hmoob. Lawv thiaj li tsim muaj tsab cai nyob rau xyoo, nyob rau lub 6 hli hnub tim 21, lawv thiaj tau tsim muaj tsab cai HR 67 55 problem law 94 313. Siab tos peb cov, tos txais peb cov ua niam ua txiv, es nej muab roj ntsha mus pua teb chaws rau peb, coj peb cov me tub me nyuam tuaj nyob rau teb chaws no, peb hnub no peb thiaj muaj kev vam meej los txog qhov no. Ua tsaug rau peb cov ua niam ua txiv na mog. On behalf of the Hmong here in Yuba Sutter area, Kevin Txiaj Yeeb Xyooj, President of the Hmong American Association here, welcome all of you. Thank you so much for joining us. It's a pleasure to have you here. A pleasure to have all our special guests, our parents. Ua ntej no thov hawm txog thab nais phoo Vaj Pov, thov hawm txog peb cov qub nom qub tswv, peb cov qub tub rog. Kuv yog Kab Yeeb Txhiaj Zoo, xeem Vaj, nyob rau Thaib teb. Kuv qhov dej num los yog lub meej mom tam sim no yog ສະມາຊິກອົງການບໍລິຫານສ່ວນຕຳບົນຕັບເຕົ່າ los yog City Council of Tab Taus. Kuv tuaj teb chaws Amelikas no, zaum no yog zaum ob. Kuv tuaj pom peb cov Hmoob nyob rau lub teb chaws Amelikas no coob kawg nkaus. Muaj coob leej tau kawm tiav doctor los yog PhD. Muaj coob leej tau tuav dej num nrog tseem fwv. Kuv twb pom sawv daws muaj txoj kev txawj ntse thiab vam meej mus rau ib theem uas siab kawg nkaus. Hmoob Amelikas yog ib pawg Hmoob uas txawj sib hlub heev, txawj sib pab, thiab txawj sib txhawb. Kuv tuaj pom nyob rau ntau lub city, tseem fwv Amelikas tau tso cai thiab pom zoo peb Hmoob los mus puab pej thuam, hais txog keeb kwm ua tsov ua rog yav tas los nyob rau ntau lub nroog. Tej no yog vim muaj thab nais phoo Vaj Pov, muaj nej cov qub tub rog, muaj cov qub nom qub tswv thiaj li tshwm sim tej no. Tej yam no yog tej yam uas yuav khaws ua keeb kwm rau peb Hmoob sawv daws. Kuv zoo siab uas tau tuaj koom nej nyob rau hnub no. Ua tsaug rau tus muam Mary Vwj uas nws tau ua ntawv caw kuv tuaj koom nej, thiab ua tsaug rau dab laug Npua Leej Xyooj uas tau caw kuv tuaj koom nej nyob rau hnub no. Ua tsaug. All right, thank you so much for Council Member Kai Ying Wang from Thailand. Okay, npuaj nws tes zaj nrov nrov rau txuj kev nws coj cov lus tuaj, kuv yuav tsis txhais cov lus rau qhov peb tsis muaj sij hawm, tab sis cia sab tas me. I was not a soldier, I was not a veteran, but I'm the son.